Udah kéto amargiaka nikanang pandita. Nak dadi nyén déwa makejang lakar nglarang kadarman, nglarang kapanditan i déwa jak makejang. Riwaka sien kita ada nglaraka nikanang dwi jati. Benar nyén déwa saget ada kayun i déwa madwi jati, lakar ngicang pakayunan. Riwaka kita angaran warih kita selipu kita ada lagi. Mula selipu koné kabaos i déwa jak makejang. Sakéwala iketakena juga. Kita tan nelek. Leluhur itu tan nelek. Kiai Pasek Agung tan nelek. Inget-inget para sami. Ada sabah marada déwa nyah jak makejang. Kula bapa lah. Kula lakar muji déwa jak makejang nyah mayadnya besik. Déwa nak warih utama. Da lakar ngendek raga cenah. Ida Parama Sakti Manawa Pun. Mula, mula bapa kawirian Ida, mula bapa kadarman, mula bapa. Mengwi pidannya kadang cening di kareng kami di mengwi. Ada jagat ditu di Teguh Wanda, Bang Kasa, rasa jadi bapa gawe keket leluhur dewa sing kenal bayuan. Ada priangan jadi. Ida jaga pun lah sendana. Saget urip nak iya nak. Nggih, nggih. Coba bener bejo-bejo.